Bienvenidos a Relatos Vivos. Yo soy Iván. Hoy nos adentramos en la poesía de Miguel Hernández, una de las voces más intensas y profundas de la literatura española del siglo XX. En este vídeo vamos a recorrer Perito en Lunas, su primer gran libro poético, publicado en 1933. A lo largo de sus 42 poemas, Miguel Hernández construye una poesía llena de imágenes, metáforas y símbolos, en la que transforma elementos cotidianos en auténticos enigmas poéticos. Es una obra compleja, original y muy distinta a los libros que escribiría después, pero en ella ya aparece con fuerza el talento y la personalidad de un poeta que acabaría ocupando un lugar fundamental en nuestra literatura. Ponte cómodo y acompáñame en este recorrido por Perito en Lunas, de Miguel Hernández. Comenzamos. Miguel Hernández Gilabert. Perito en Lunas. Suicida en cierne. A locaña silbada de artificio, rastro, si no evasión, de su suceso, bajaré contra el peso de mi peso, simulación de náutico ejercicio. Bien cercén del azar, bien precipicio, me desamparará de azul ileso. No la pita, que tal vez a cercenes me impida reflejar sierra en mis sienes. Palmero y Domingo de Ramos. Luz comba, y no, creada por el mozo, talludo expulgador de los racimos. No a fuerza, y sí, de bronces en rebozo, sí a fuerza, y no, de esparto y tiempo opimos. Por el domingo más brillante fuimos, con la luz enarcada de alborozo, en ristre, bajo un claustro de mañanas, hasta el eterno abril de las persianas. Toro. A la gloria, toreadores. La hora es de mi luna menos cuarto. Émulos imprudentes del lagarto, magnificaos el lomo de colores. Por el arco, contra los picadores, del cuerno, flecha, a disparar me parto. A la gloria, si yo antes no os ancoro, golfo de arena en mis bigotes de oro. Torero. Por el lugar mejor de tu persona, donde capullo tórnase la seda, fiel de tu peso alternativo queda, y de liras el alma te corona. Ya te lunaste, y cuanto más se encona, más, y más te hace eje de la rueda, de arena que desprecia mientras junta, todo tu oro desde punta a punta. Palmera. Anda, columna, ten un desenlace. De surtidor. Principia por espuela, pon a la luna un tirabuzón, hace. El camello más alto de canela, resuelta en claustro viento esbelto pace, oasis de beldad a toda vela. Con gargantillas de oro en la garganta, fundada en ti, se iza la sierpe y canta. Cohetes. Subterfugios de luz, lagartos, lista, encima de la palma que la crea. Invención de colores a la vista, si transitoria, del azul, pírea. A la gloria mayor del polvorista, rectas la caña, círculos planea. Todo un curso fugaz de geometría, principio de su fin, vedado al día. Palmero. Al galope la tierra y a cercenes. El azul en el istmo de más talla, que por oros los une donde se halla. El viento bronceado de vaivenes, jinete que a tu misma grupa vienes, para entrar con las luces en batalla de la copa dorada, por tu empeño, haz la degollación, tras el ordeño. Monja confitera. La gala de la luz a lo cohete. En el poliedro de la vidriera, una virgen constante, confitera, ay, sustraendo Dios, pellas comete. Al almidón su mano da en roquete, o por lo que se riza, o por lo cera. De primor cuando íñe se propasa, cuando repulga la que emula masa. Yo, Dios. El maná, miel y leche, de los higos, lluevo sobre la luz, Dios con calzones, para un pueblo israelita de mendigos.
niños, Moiséses rubios en cantones, ángeles que simulan las pasiones. En una conjunción vana de ombligos, por esta, donde tiene serranía, tanta, pura la luz, categoría. Sexo en instante, primera parte. Fija en nivel la balanza, con afecto fugitivo, fulgor de mancebo altivo. Góngora, hacia ti que, necesaria, aún eres bella. Guillén, a un tic-tac, si bien sordo, recupero. La perpendicular morena de antes, bisectora de 0 sobre 0, equivalentes ya y equidistantes. Clama en imperativo por su fuero, con más cifras, si pocas, por instantes. Pero su situación, extrema en suma, sin vértice de amor, Holanda espuma. Sexo en instante, segunda parte. Al polo norte del limón amargo, desde tu arena azul, cociente higuera. Al polo norte del limón subiera, que no a tu sur, y subo sin embargo. Colateral a tu almidón, más largo, aquel amaga de otra y una esfera. A dedo en río, falta anillo en puente. ¿Cómo he de vadearte netamente? Lo abominable. A Ernesto G. Caballero. Aunque amargas y solo por momentos, tendremos palmas en las manos todos. Palmas que las mayores en los vientos no han de alcanzar ni ardiendo los 2 codos. Entonces, posteriores sufrimientos. Nos harán leves, libres de los lodos, las últimas mejillas, viento en popa, irán sobre la un punto China Europa. Gallo. La rosada, por fin Virgen María. Arcángel Tornasol y de Bonete. Dentado de amaranto, anuncia el día, en una pata alzado un clarinete. La pura nata de la galanía. Es ese barbarroja a lo roquete, que picando coral y hollando suma. A batallas de amor, campos de pluma. Barbero, blanco narciso por obligación. Frente a su imagen siempre espumas pinta, y en el mineral lado del salón. Una idea de mar fulge distinta. Si no esquileo en campo de jabón, hace rayas, con gracia, mas sin tinta, y al fin, con el pulgar en ejercicio, lo que le sobra anula del oficio. Camino. Por donde quiso el pie fue esta blancura, no por ingeniería en evasiva, cuya copa de lana dulce apura, la que con sus pezuñas más la activa. Serpentina por eso está, segura, en la sombra, presente a fuerza viva, sabiendo su desagüe y su remanso, por los que suenan faros sin descanso. Serpiente. En tu angosto silbido está tu quid, y cohete te elevas o te abates. De la arena, del sol con más quilates, lógica consecuencia de la vid. Por mi dicha, a mi madre, con tu ardid, en humanos hiciste entrar combates. Dame, aunque se horroricen los gitanos, veneno activo el más de los manzanos. Sandía. A Raimundo de los Reyes. Estío, postre al canto, tierno drama del blancor del mantel en menoscabo. Conforme con la luna más, se inflama, en verde plenilunio desde el rabo. Pero cuando el cuchillo le reclama, los polares cerquillos tiene al cabo, para frescas hacer, claras las voces, un rojo desenlace negro de hoces. Pozo. Minera, viva, luna, muerta, en ronda, sin cantos, cuando en vilo esté no tanto, cuando se eleve al cubo, viva al canto, y haya una mano que le corresponda. Dentro de esa interior torre redonda, subterráneo quinqué, cañón de canto, el punto, no, del río, sin acento, reloj parado, pide cuerda, viento. Espantapájaros. Es demasiado poco maniquí, vivo al viento del más visible trigo, la caña de la escoba para ti, a la fuerza del pájaro enemigo. Donde los picos restan pan, allí, te eriges con tu aire de mendigo, meseguero incorpóreo que has dejado.
riéndose tu cabeza en el granado. Surco. Párrafos de la más hiriente punta, si la menos esbelta, como voces. De emoción ya se rizan, de la yunta, verdes sierpes ya trémulas de roces, y rocíos, la mano que las junta afila las tajadas, sí, las hoces, con el deseo ya, la luz en torno, y enarca bríos era masas, horno. Mar y río, agrios huertos, azules limonares, de frutos, si dorados corredores, tan distantes que os sé si los vapores libertan siempre presos palomares. Ya va el río a regalarles los azahares. Alrededor de sus alrededores, en menoscabo de la horticultura, oh solución, presente al fin, futura. Panadero. Aunque púgil combato, domo trigo. Ya cisne de agua en rolde, a navajazos, yo que sostengo estíos con mis brazos, si su blancura en arco, en oro espigo. De un seguro naufragio, negro digo, lo librarán mis largos aletazos. De remador, por la que no se apaga, boca y torna las eras que se traga. La granada. Sobre el patrón de vuestra risa media, reales alcancías de collares, se recorta, velada, una tragedia. De aglomerados rojos, rojos zares, recomendable sangre, enciclopedia. Del rubor, corazones, simollares, con un tic-tac en plenilunio, abiertos como revoluciones de los huertos. Veletas. Danzarinas en vértices cristianos. Injertadas, vaqueres más viudas, que danzan con los vientos ya gitanos, de palmas y campanas puntiagudas. Negros, hacen los vientos gestos planos, índices, si no agallas, de sus dudas, pero siempre a los nortes y a los estes. Danzarinas, si etíopes, celestes. Azahar. A Concepción Albornoz, frontera de lo puro, flor y fría. Tu blancor de 6 filos, complemento, en el principal mundo, de tu aliento, en un mundo resume un mediodía. Astrólogo el ramaje en demasía, de verde resultó jamás exento. Ártica flor al sur, es necesario, tu desliz al buen curso del canario. Oveja. Esta blanca y cornuda soñolencia, con la cabeza de otra en lo postrero, dócil, más que a la onda, a la paciencia, tornaluna de música y sendero, ya valle de almidón en la eminencia. De un árbol en cuclillas, un madero. Lánar de amor salicio, Galatea. Ordeña en porcelana cuando albea. Barril y borracho. Bailada ya la vid, se anilla y moja. Sucesiones de círculos con aros. Vientres que ordeña el puño en cubos claros, por un sexo sencillo que se afloja, y la inseguridad, por dentro roja, traducción apagada de los faros. Con interpretaciones serpentinas, equivocando pies, consulta esquinas. Gota de agua. Gota, segundo de agua, desemboca, de la cueva, llovida ya en el viento. Se reanuda en su origen por la roca, igual que una chumbera de momento. Cojo la ubre fruncida y a mi boca. Subida, que otra mata aún muerta, siento. Venir, tras los renglones evasivos, de la lluvia, ya puntos suspensivos. Gitanas, lunas, como gobiernas, como bronces, siempre en mudanza, siempre dando vueltas. Cuando me voy a la vereda entonces, las veo desfilar, libres, esbeltas. Domesticando van mimbres, con ronces, mas con las bridas de los ojos sueltas. Estas lunas que esgrimen, siempre a oscuras, las armas blancas de las dentaduras. Retrete. Aquella de la cuenca, luna monda. Solo habéis de eclipsarla por completo, donde vuestra existencia más se ahonda, desde el lugar preciso y recoleto. Pero bajad los ojos con respeto.
Cuando la descubráis, quieta y redonda. Pareja para instar serpientes, luna. Al fin, tal vez la Virgen tiene una. Plenilunio. Puesta en la mejor práctica estás, luna. Ay, sí, no hay que agregarle ya por pena. A tu suma de luz, cifra ninguna, mixta en todo de blanca y de morena. Mas cuando la siguiente se reúna, a 6 albas más 2 te restan plena, primero en cueros desde medio arriba, y negra, luego ya definitiva. Noria. Contra nocturna luna, agua pajiza, de limonar, halladas asechanzas, una afila el cantar y otra desliza. Su pleno, de soslayo, sin mudanzas. Luna, a la danzarina de las danzas. Desnudas, a la acequia, acoge e iza, en tanto a ti, pandero, te golpea. Cadena de ti misma, Prometea. Trojes de la blancura, puesta en veta. Por la palma de dátiles pastores, al atesado peso par asueta. Qué plurales blancuras interiores, para exteriorizarlas a hilo aprieta. Manantiales de lunas, las mejores, en curso por aquel que suma ciento, padre de barba y sobra en un momento. Huevo. Coral, canta una noche por un filo y por otro su luna siembra para. Otra redonda noche, luna clara, la más clara, con un sol en sigilo. Dirigible, al partir llevado en vilo, si a las hirvientes sombras no rodara, pronto un rejoneador galán de pico, iría sobre el potro en abanico. Horno y luna. Hay un constante estío de ceniza, para curtir la luna de la era, más que aquella caliente que aqueliza, y más, si menos, oro duradera. Una imposible y otra alcanzadiza, hacia cuál de las dos haré carrera. Oh tú, perito en lunas, que yo sepa, qué luna es de mejor sabor y cepa. Funerario y cementerio. Final modisto de cristal y pino, a la medida de una rosa misma. Hazme de aquel un traje, que en un prisma no se ahogue, no, en un diamante fino. Patio de vecindad menos vecino, del que al fin pesa más y más se abisma. Abre otro túnel más bajo tus flores, para hacer subterráneos mis amores. Crimen pasional, fría prolongación, colmillo incluso, de sus venas, si instables ya, de acero. Y salidas de madre por Ayuso, injerta en luna cata vivo cuero. Si la firma Albacete hizo mal uso, a lo inconmensurable, de mi entero. Lengua en eclipse, senos en agraz. Estamos para siempre en guerra, en paz. Mesa pobre. Este paisaje sin mantel de casa, gris, hay casi ninguno en accidentes. Los pastos pobres, la colina escasa, de trigo, los cristales no corrientes. Solo al final, fustrando el gris, en masa, colores agradables a los dientes, enconan el paisaje de destellos, y se obra un cigüeñal de ávidos cuellos. La bandera. Bajo el paso a nivel del río, canta, y palomos, no, menos, elimina, sobre la piedra de quejarse fina. En el agua de Holanda, batir tanta. Fina, y cuando botija es toda cuanta, y de ovas, cual de cañas él, se crina. Al aire van dos ínsulas afines, entre dos aguas y ovas, bajo crines. Negros ahorcados por violación. A fuego de arenal, frío de asfalto. Sobre la Norteamérica de hielo, con un chorro de lengua. África en lo alto, por vínculos de cáñamo, del cielo. Su más confusa pierna, por asalto, náufraga higuera fue de higos en pelo. Sobre nácar hostil, remo exigente. Norte. Forma de fuga al sur, serpiente. Labradores. Barbiecho domingo, claros bozos, labradores sin pies por paralelas. Los codos van al cielo por candelas, al labio, al paladar,
cristales, gozos. Ven por los anteojos de los pozos, cielo en moneda, luz con lentejuelas, a mirar a los hoy orinadores, como nunca de largos labradores. Guerra de estío, oh combate imposible de la pita, con la que en torno mío luz avanza. Su bayoneta, aunque incurriendo en lanza, en vano con sus filos se concita, como la de elipsoides ya crinita, geométrica chumbera, nada alcanza. Lista la luz, me toma sobre el huerto y a cañonazos de cigarras muerto. Fin. Y hasta aquí nuestro recorrido por Perito en Lunas, una de las obras más singulares y sorprendentes de Miguel Hernández. Un libro lleno de imágenes, metáforas y símbolos que nos muestra los primeros pasos de un poeta que, con el tiempo, llegaría a convertirse en una de las grandes voces de la literatura española. Espero que hayas disfrutado de esta lectura y que hayas podido acercarte un poco más a la poesía de Miguel Hernández. Si te ha gustado el video, puedes apoyar a Relatos Vivos con un me gusta, suscribirte al canal y compartirlo para que más personas puedan descubrir estas grandes obras de nuestra literatura. Nos volveremos a encontrar muy pronto con una nueva lectura. Gracias por acompañarme. Hasta la próxima.